Ko ma nan lain warga, api rapek. Ah, sagalo macam api rapek ko baduo sajo. Buat, Pak, ah. Ndak dibasampaian dek si Dio ka warga nan lain? Alah, Pak. Warganyo bamo takuruang dalam rumah, payah kalua sajo, Pak. Sampai ko do? Ndak sampai lah. Dek ko lah, Pak, sampai sado lah, masalah dah. Ndak jadi babuek pangumuman, yo? Lai, Pak. Ndak ado, ndak sampai mungkin warga takapuang dalam rumah. Itu salah. Rapek saketek nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini ko kan dalam tanggap darurat banjir, ya. Iyo, Pak. Karano salah satu penyebab banjir di daerah ko adolah aia. Oh, lah ujan. Ujan tu aia je tu. Nah, jadi Apak lah dapek informasi, kabanyo daerah awak ado nan takapuang, ado nan takapik dek aia, ado nan dari catok salalok lai. Nah, ado nan ketinggian sameter, ado nan ketinggian 2 meter, bahkan ado nan ketinggian 250.000 meter. Nah, jadi kini ko darurat. Nah, berarti lah ado nan satinggi batang karambia. Jadi kini ko Apak minta, nah, kito sering, yo, bergerak, Pak. Oh, bergerak. Baa caro manangani banjir tu? Supaya ndak semakin menyerbak kepada korban jiwa. Ambo lah dapek, Apak lah dapek informasi, korban jiwa lah mulai berjatuhan. Caciang lah banyak nan tapakiak. Kuciang lah banyak nan ilang. Jawi lah banyak nan anyuik. Nah, urang Allahu alam. Banyak yang rugi, Pak. Ah, banyak yang rugi. Jadi, baa kini antisipasi, nan harus dikarajoan, eh? Ya, tentu, ya, itu lah sebenarnya lah Apak rapek jo si Rio. Sampai jam 3 Apak rapek jo si Rio. Barek sampai nak pulang, Pak. Sabab ko lah, di dek iyo samalam. Kini sajo suruik, ko Allahu alam mah. Sampai jam 3 Apak rapek jo Rio. Inyo lah tahu mah. Ya. Ha, pokoknyo inyo lagi tahu sih. Ya. Jadi, ya, kalau Apak kan lai pai? Oh, pai lah, Apak mah bisa lah pai. Apak mesti pai, Apak. Ya. Nah. Ndak beko baa cek warga, Pak. Ya, beko jan tungkek ambo tagak jadinyo. Kalau ndak pai, Pak. Tungkek ambo rabah. Ah, iya, tungkek ambo rabah. Jadi bergerak lah. Nah. Jadi, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, mana KTP tu, Pak? Oh, ini siap lah? Belum. Itu di kantua camat tu mah. Ya. Habis lah, habis sebentar, Pak. Eh, dia, kalau KTP itu urusan Apak. Ya, kalau Rio, sarok ka sarok, penanganan banjir tu Rio. Nah. Anak ya, Pak, salah. Dah lah tahu nanti camat, nah, baru KTP kan? Iya. Godok ikut instansi, ndak preman doh. Kalau urusan preman ka preman tu yo Godok tu. Nah. Tapi Pak urus banjir. Ya dulu lah nak lain. Nah, apa? Nah. Lah, baik. Oke. Cubo cari apo, Pak? Banjir, Pak? Banjir, Pak. Ya dulu lah lu. Nah, beko Apak turuik. Nah. Beko Apak turuik. Hah? Lah, bang, lah. Malah lah, Pak, dulu. Siko, Dok. Ah, siko. Siko. Tang aia. Yo, manga tang aia? Tang aia sudah dapat bali. Iyo, manga tang aia? Agak tang aia. Nyo ah dapek tang. Aia cerita dapat bali tang. Sudah tang aia kan, takana dah ni. Manga tang aia? Ka tang aia pokok eh. Iyo, tang aia, manga awak tang aia ko. Ha, tang aia, manga tang aia yo? Ya, bang, nak dapek ah. Jam 3 cek bang ah. Den dek lalu lalok lah, ah. Nak fokus den deh. Oh, lupo, bang. Kana den nak dapek. Sampai tang aia sajo dapat bali, tak salah den tang aia. Ha, tu sakana den cek tu. Itu baca dulu lah. Ko raso den apo ah? Ha. Ko kan iko sumber banjir ka kampuang awak kah? Iyo, bang. Aduh. Ko tang aia ko ah. Jadi, raso den ko wak ampang sajo lah nak. Wak ampang sajo aia tu. Supayo jan kareh nah aia ka bawah. Jadi bisa warga awak apo bebas dari banjir. Hah? Sudah itu nah. Atau wak cor san. Wak cor san tang aia ko lai. Awak cor kah? Kok iyo ko penyebab eh. Tu kamari pai bang tu banjir lah siko. Iyo. Kampuang siko lai. Cakak kampuang awak dia, bang. Wak ampang san lai. Ampang san nak. Jadi cor-cor gadang be, anggaran pi payah kini. Lah, anggaran payah kini. Eh lah, ampang lah. Salalu masuak. Siap lah. Hah? Dio siap dio. Ndak mau dok lah. Siap lah dok. Iyo, bang, agak lah. Siap lah. Iyo. Siap dio. Nampak gadang aia dah. Salasai, Bang. Duduak lah. Ui. Pak Dang, dok, gadang aia, Pak Dang. Ang pakai a, Ga? Pakai ampang. Indak ang tu kuniang-kuniang tu. Untuak antisipasi, ha, anyuik den, Bang. Den pakai, dia pandai renang, yo? Lai, Bang. Ah, den pakai kuih ang ndak pandai renang lah. Ayo, ayo. Bang, ndak. Yo, nyampang pi mah. Pang, pang. Ko lah nan paliang rancak ide lah. Alah, Pak kulang aia ka balakang nah. Saketek aia mah tadi kancang Pak ka balakang nah. Sakik biluak ni ko lah. Tu sakik aia kaciak. Apo leh? Gak kambang lah, anu ciek ah. Jariang tu ah. Lah ah. Tapi kok rami warga, sudah capek mah dok. Awak dek batigo sajo tu. Iyo mah lain, warga lain mah. Tapi ang mah, ang preman ni mah. Tahu dah. Ini sibuk dengan orang. Tapi urang terjebak, kata. Dok! Ha? Ko diyo anyuik ang padian, San? Den anyuik dah, Bang, tolong, eh. Yo, anyuik, Bang. Anyuik manga. Ang den suruah mampang, be anyuik. Iyo, iyo, dareh badan den kaciak tu, yo, anyuik den, eh. Mesti ari lah. Anyuik, ah. Dah nak taluk dah, dah. Dikuruak dah, nah. Dah ibuang ke kulo dikuruak, yang sudah masuak ka dalam, eh. Masuk dah. Ha? Masuk dah. Bisuak kalau masih ado, ya, surek-surek pantiang, terkendala, telepon siapa? Jadi, Pak. Termasuk surek anyuik. Kalau kamu surek anyuik, ya, telepon siapa, Cok? Mario. Alah, alah. Rio. Apa? Iko manga karajo? Tim antisipasi banjir. Ni bampang baaia bantuak tu. Pulang, pulang, pulang lah. Pulang lah. Bia apak se lah. Pulang, pulang, pulang lah. Urang banjir, Pak. Iyo, banjir. Tapi kalau mungkin ndak ka mangangkang bantuak itu, Pak, ambiak-ambiak je. Yo. Alah. Pulang, pulang, leh. Bia apak se lah surang. Lain disuruah, lain nyo kakok. Apak se lah. Alah, alah. Piku dapek batang mah. Samo jo caciang babuih cek surang. Nah, ma embe, ko embe ko? Tu embe jo urang wali, Pak. Ndak ado nan salasai, cek surang. Pulang, pulang lah. Tu baa, Pak? Nah, caliak nampak manangani banjir. Nah. Nyo bodoh cek surang. Pak Ajo wali sado. Lari jalen dalam rapek patang. Nah, lah. Rapek saketek nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini ko kan dalam tanggap darurat banjir, ya. Iyo, Pak. Karena salah satu penyebab banjir di daerah ko adolah aia. Oh, ndak ujan. Ujan. Dia aia lah. Dia banyak wek. Ujan aia. Habis lah, habis sebentar, Pak. Dia, kalau KTP itu urusan Apak. Ya, kalau Rio, Sarok, Kasarok, penanganan banjir tu Rio. Nah. Ndak, jawab salah. Dia patang, patang. Ndak jawab saja. Iya. Siko ado ah. Ha? Siko ah. Kuah, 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 ha? Sudah, Pak. Siko den sudah, Pak, bali dia mah. Tang aia. Tu manga awak tang aia ko? Ndak danga. Mak. Lang lek, lang lek. Bisa warga awak apo bebas dari banjir. Hah? Sudah itu nah. Awak cor sen. Awak cor sen tang aia ko leh. Awak Bocor payah lah, Dok. Banjir iko. Siko. Di siko lah banjir. Itu anggaran kurang. Iyo. Anggaran, Dok. Satu anggaran. Beri cuba. Bola paling rancak dia. Iko nampak dah agak kurang aia ka balakang. Ado fungsi kali. Nampak efeknyo. Sampai bilo ang deko lah. Lakek banjir surok. Iyo, lakek banjir surok. Dio ngantek. Dio ngantek. Nah, lakek banjir surok, anyuik dio lah. Iyolah. Iyolah. Yo, apak tu lah. Kalua, kalua, kalua lah. Urang banjir, Pak. Iyo, ndak bantuak itu lah, kanai aia di ampang bantuak itu. Gilai, gilai. Bodoh-bodoh cek urang. Bodoh-bodoh. Lah nak kalah. Lah nak kalah. Lah tabayang dulu. Ado lupo caliak kacang, Mak. Yo, yo.